MK tuli, ma nüüd võin eksida, aga äkki oli mingi november, aga äkki oli mingi 10. november või midagi sellist. Minu meelest mingi circa nädal aega enne mu sünnipäev on 21. november. Ja mingi circa nädal aega enne seda jõudis MK vist kolis sisse minu juurde. Midagi sellist. Ja noh, see, et MK tuleb külla, nagu see ei olnud ka nagu see, et mingi, et oi, nüüd hakkab raha tulema, vaata MK tuleb siia, raha hakkab tulema. Keegi ei teadnud, kes MK on. Samamoodi, täiesti null, mitte keegi ei teadnud, kes MK on. Ja see oligi nagu mingi, et noh, et mul lihtsalt sõber tuleb külla, vaata, mingi elame siia nagu, et noh, saab, mis saab ja on, mis on. MK-t, kuidas ma temaga tuttavaks sain, ma ütlen ausalt, me isegi 100% ei tea. Noh, selles suhtes me oleme kõik Tartu inimesed, vaata, või noh, olime kõik Tartu inimesed. Tema käis teises koolis, mina käisin teises koolis. Aga me nagu teadsime üksteist, sest noh, mingid inimesed meil käisid oma vahel läbi ja mingid peod olid ja mingid asjad, vaata. Me nagu tundsime üksteist, aga mingisugune aasta, ma nüüd aastat ei mäleta, see võis olla mingi, ma panen täiesti puusalt, mingi 2013-14. Ma käisin Hispaanias reisil ja Hispaania reisil ma leidsin nagu eestlased, kes olid nagu, noh, keda ma teadsin. Lihtsalt nagu MK ei olnud nagu too hetk see, keda ma nagu, noh, ma teadsin seda, kes ta on. Aga ma nagu ei suhtlenud MK-ga, aga ma suhtlesin nagu teiste tüüpidega. Ja me sattusime kokku lennujaamast, Tallinna lennujaamast. Et mingi, et juu, te olete ka Hispaanias või? Tabel ju mingi, ja siis mingi jäime seal mingi kureti õlut ja siis tuli välja, et üks mu vana klassivend oli ka seal nende grupis ja MK oli ka seal nende grupis. Ja noh, me nagu teadsime üksteist, aga me nagu ei olnud nagu nii-öelda suurem sõbrad. Ja noh, sealt see nagu kõik kasvas välja. Aga mis aasta see täpselt võis olla? Ma täpselt ei mäleta. Ma olin täisealine, ehk siis see pidi olema mingi 2014, 13, 14 tõenäoliselt. Et kuskile sinna pidi jääma. MK tuleks suht boostis, ja, oli küll. Ta oma iseloomuga nagu boostis, mäletad. Et mitte isegi nagu see, et noh, ma räägin, see ei olnud nagu see, et inimesed teadsid, kes ta on. Lihtsalt ta iseloom või see, kuidas ta nagu inimestega suhtles ja kõik see, nagu see lihtsalt oli. Tabel. Aga noh, see ongi see, et ei saa öelda, vaata. Et sa pead tegema seda, vaata. Mida seda? Sa pead leidma endale enda MK. Noh, come on, vaata. Lihtsalt mingid inimesed koos nagu lihtsalt töötavad nagu meeletult hästi ja siis ongi nagu see, et see nagu iseenesest töötab. Aga seal ei ole nagu see, et mida sa pead tegema. Kombo ja see inimesed töötas tollel hetkel koos ja see oligi see, mis töötas. Aga noh, seal ka vaata. Samamoodi. Ega meil ei olnud raha nagu. Põhimõtteliselt ma sain mingi tona ja siis ma isegi mäletan, et tollel ajal mul oli üks suur toetaja, kelle nimi oli QNN, nagu Q-tähti ja NN, Quinn. Ta oli mingi, ma nüüd võib-olla teen talle liiga, aga ta oli mingi tollel ajal, see oli 2017, oli ta mingi 40-50 aastat vana. Siuke, võib-olla teen liiga, ütlen vanamees, aga siuke vanem härrasmees, kellel olid lapsed mingi, kes olid juba mingi tollel ajal mingi 14 või midagi sellist ja siis tal oli naine. Ja siis ma mäletan, kuidas ühe korra MK kuidagi, mina vist magasin, aga MK tegi laivi minu konto alt. Ja siis ta oli vist sellele Quinnile öelnud, et kas sa saad mingi mingi raha saata. Mitte raha saata, vaid mingi süüa saata. Ja siis ma sain sellest mingisugune aeg hiljem seal nagu teada, et MK oli nagu
mingit siukest asja küsinud, mul oli nagu nii piinlik, ma ütlesin mingi, et joo, et sa ei tohi nagu kunagi nagu niimoodi teha, vaata, et mingi saadad nagu mingi raha või mitte raha, vaid nagu toitu, kui MK mingi küsib, vaata. Ma lihtsalt mäletan nagu seda, et mingi, et nagu mida vitta, et me ei ole mingi parmud, vaata, et mingi anna raha, vaata, anna mingi osta süüa, vaata. Mul oli nii piinlik. Ma lihtsalt mäletan seda, kuidas ma nagu mõlemaga nagu rääkisin, et joo, et see ei ole nagu norm. Et noh, ma saan aru, et sa tahad nagu mingi toetada ja mingi kõik see, vaata, aga nagu me ei ole mingi parmud, vaata, et mingi MK küsib sult raha, vaata, ja siis sa mingi või süüa ja siis sa mingi saadad mingi, ma ei tea, mingi 100 euro väärtus toitu, midagi sellist. Noh, muidugi jah, noh, see oli ikkagi nagu tema mõistes oli mingi contentiga pooleks, vaata, et ta noh, saatiski mingi, ma ei mäleta mingi, noh, ta tegigi mingi, saatis mingi rämedat toitu, vaata. For content, et mingi, et noh, et proovige. Sest see oligi mingi Aasia toit. Aga mida vittu pong tahab mõõdenikud? Sa oled vallandatud. Erks tipid 2 euroa. Siis UBG, kuna UBG oli kunagi enne, kui ma läksin nagu eraldi elama, siis UBG oli enne seda oli mind toetanud nagu suurelt. Ma mäletan, 1500 või 2000 eurot oli UBG mulle enne viskanud. Siis kuna ta oli mulle nagu nii palju raha viskanud nagu tolle aja mõistis, siis ta oligi nagu mu suur toetaja. Ja siis ma mäletan, et meil oli nagu plaan, et me lähme mina ja mu moderaatorid ja mingisugused nagu inimesed, kes nagu tollel hetkel olid mu nagu nii-öelda vaatajad, noh, mingisugused tähtsamad vaatajad ja teised streamerid, et me lähme Rootsi kruiisile. Ja siis, noh, mu mõte oli ka nagu see, et kuna see kuradi UBG oli mu suur toetaja, et noh, et ma kutsun tema ka. Ja siis tema tuligi. Ja siis seal tekkis nagu see mõte, et nagu mina, MK, UBG ja siis Edi, et me nagu võtame mingi eraldi nagu maja, vaata. Ja noh, ja siis sealt see kasvaski nagu välja, et mingi, et content house või mingi super. Nagu sealt see nagu põhimõtteliselt välja kasvaski. Noh, ja siis, aga mina ei teadnud, et nagu ta mingi narkomaan on ja et ta tegeleb siukest asja tegeleb. Kui su esimene sükkar oli, siis ma tõin sulle viski ja põdravorsti. Täitsa reaalne, jah? Oli küll, jah, mingi aeg. Ma mäletan küll mingi põdravorsti teemat. Täitsa reaalne. Tea, seal ikka toimus igasugused asju nagu. Tänapäeval ma ütlen ausalt, ma ei oleks mitte kunagi nõus kellegiga kokku. Või noh, ma ei tea, aga samas, noh, tegelikult ei saa öelda, et mitte kellegi. Ma oleks ikka nõus inimestega kokku olima. Samamoodi ma oleks ikkagi tänapäeval nõus ka, et kui keegi ütleb, et joo, et mingi, ma ei tea, Erks või Stever või mis iganes mingi MEP kirjutab mulle, et joo, et mul on putsis, vaata, et kas sa saad mind võtta enda juurde. Oleks jumal pohku, ma päeva pealt oleks nõus nagu. Absoluutselt huvita nagu. Ma oleks mingi muidugi. No nagu ei huvita üldse nagu. Mis iganes on, tule vedelen. Lihtsalt no ilmselgelt on see, et noh, mingi hetk nagu on nagu, noh kuskil on piir vaata, aga nagu ma ei oleks siiamaani nagu mingi, et ei tohi või. Aga samal ajal, kas ma oleksin nagu mingi hyped up, et mingi, et minna mingi, teha mingit nagu content house'i. Oleneb. Võib-olla oleks, võib-olla ei oleks. Noh, et see oleneb jällegi inimestest ja sellest, et noh, kõige tähtsam ongi see, et mis inimestega seda teed ja kas sa tead, kes need inimesed nagu päriselt on, vaata. Ma ütlen ausalt, et kui me seda content house'i meie tegime, siis mina ja MK teadsime üksteist, aga me teisi inimesi ei teadnud. Erks tipid 2 euroa. Erks tahab.
no võt, lepp kohal. Et jah, meie MK-ga teadsime üksteist, aga me teisi ei teadnud absoluutselt nagu. See oligi nagu see, et siis tuli välja, et mingi kuradi, ma mäletan lihtsalt seda, kuidas me kolisime sinna majja ja ma tean, et mitte keegi ei usu. Noh, sellest tundub täiesti ajuvaba, aga saate aru, et UBG tuli kohale, tal oli 50 ketsi. Ei, nagu saad aru, nagu reaalselt 50 ketsi. Siis ta oli mingi, et mõtlesin, et teeks mingid ampsud. Ja siis tüüp hakkas lihtsalt nagu esimesel õhtul hakkas tegema neid mingeid brownisid. Ta pani 10 ketsi, pani brownidesse. Siis ma mäletan, ta tegi seda mingit võid, mingi kanepi võid või mingit asja. Köögis, mingi pool ööd. Aga nagu saad aru, et 50 ketsiga tuli mees kohale, savu, jah? Nagu saad aru, et ta tuleb nagu pakiga tuleb kohale lihtsalt. Mingi, et jou, vaata. Noh, selles suhtes ma ei olnud savukauge inimene. Selles suhtes ma nooremana seal kuradi keskas müüsin kanepit. Ausalt, mul ei ole selle, mul pohhu. Päriselt müüsin. Ja tõesta, et müüsin, on ju. Aga noh, nii oli. Et ma ei ole nagu savukauge inimene, aga nagu tüüp tuli 50 ketsiga, nagu tuli lihtsalt astus tuppa põhimõtteliselt, tõmbas nagu selle kuradi kile paki lahti. No nii, nüüd hakkame tegema. Ma võtsin täitsa puts, see ei ole võimalik. See ei ole reaalne. 50 ketsi, see on nagu täiesti ajuvaba nagu. Narkodiilerid või? Ma ei tea, kelle jaoks, mis asi on narkodiilerid. Eks igal sellel, ma ei tea, diileril või kellel iganes, kes lükkab edasi, on oma mingisugune kontakt ja nii edasi. Ma ei tea, ma ise ei leia, et ma oleks olnud mingi räme narkodiiler. Aga jah, mul olid omad kontaktid, kes müüsid mulle ja kellelt mina müüsin edasi ja eks igal pool oli oma vahelt kasu ja lihtsalt ma teenisin raha. Kas ma olin nüüd mingi meeletu diiler? Pigem ei olnud. Aga mingisugustele oma klassi mingisugusele paarile inimesele ja mingi paralleelklassist mingisugustele inimestele ikka sai. Mida võiks punkta mõõdenikud? Ei ole üldse kahju või imelik. Erks tipid 2 euroa, Mast Soome räppar. Mast Soome räppar või? No kõigepealt on siin veel nii mõnigi lugu veel. Oi, Jeesus Kristus, siin on mingi 10 lugu veel. Erks võid vähe rahulikumalt võtta. Kui oleksid vahele jäänud, oleks keegi öelnud või? Mis teil keegi oleks olnud? Selles suhtes, et mina ei ole kunagi müünud mingisuguste, ma ei tea, mis X, mingi meeletute kogustega. Mina ostsin Kedo ja siis müüsin selle põhimõtteliselt Kedo edasi. Ilmselgelt ma võtsin sealt vahelt mingisugused asjad, aga nagu ma ei olnud kunagi mingi, et ma hoidsin mingi 10 ketsi endal kuskil kuradi sita augus ja siis kuradi persest tõmbasin välja neid kuradi kondoome. Kunagi siukest paske pole teinud. Et isegi kui ma oleks vahele jäänud selle ühe Kedoga, mis siis oleks olnud? Ma oleks mingi lambi trahvi saanud 100 eurot ja olekski elu edasi nüüd. Mitte kedagi kotti. Juba tollel ajal mitte kedagi kotti. Kogused olid lihtsalt nagu, noh, selles suhtes ma arvan, et ma terve oma kurdi diileri aja peale võib-olla 100 grammi müüsin. Ja see oli siis mingi 3 aasta peale äkki. Või 2 aasta peale. Ja see on ka kõik võib-olla, noh. Kui see potsiks sul kõik koos on, siis arvata, et müü, aga no just, et nagu, no see oligi nagu, ma ei tea, nagu ma ei oskanud isegi karta midagi, sest nagu ma lihtsalt ma ei kandnud kunagi mingi meeletuskoguses kaasas, kui ma lükkasin, siis ma lükkasin mingi ketsi ja nii oligi nagu, et
mina ei olnud kunagi mingisugune, ma ei tea, ma ei mõtlenud isegi selle peale, et ma olen mingi hull, mingi narkodiiler. Ma tegin seda lihtsalt sellepärast, et mul oli vaja kuradi uusi ketse ja mul oli nädalavahetusel vaja kuradi jooma minna. Mul oli vaja raha, noh. Et nagu, ma ei teinud seda mingi sellepärast, et olla mingi cool vend. Ma lihtsalt tegin seda sellepärast, et mingi ellu jääda, nagu. Päris ausalt. Ja võib-olla isegi see öelda, et see ellu jääda võib-olla on isegi vale öelda, aga nagu, et lihtsalt nagu elada, noh. Nagu selles võtmes, et olla nagu kuradi cool tüüp. Elada lihtsalt. Aga see on ka see, et ma käisin mingi kooli peal ringi, ütlesin, et joo, ma mingi müün narksin kunagi. Siis teadis ja nii oligi. Olid mingi kindlad inimesed, kes nagu teadsid mind ja keda mina teadsin ja nii oligi. Et kes teab, kuidas need asjad käivad, see teab lihtsalt ja nii ongi. Ega iga inimene ei teagi. Ise ka mingid mainti ja veipa asja vahendanud, pole kunagi diiler sellepärast. No just on see, et kuidas see nagu ise tunned, et mina mingit veipi pole kunagi müünud, noh mingit tupsu, ma ütlen ausalt, ma ei ole ka kunagi müünud. Ma kunagi, jah, okei, ma tegelesin selle kanepiga, aga nagu ma mingit tupse ja mingid asju ma pole kunagi müünud. Aga ma ise nagu, noh, selles suhtes, et selgelt ostsin ikkagi iga nädala. Ja meil olid kindlad inimesed, kes neid müüsid ja kes nendega tegelesid ja nii oligi, et aga mina ise ei viitsid kunagi tegeleda seda. Ma ei tea, see mulle ei tundunud nagu väga nagu, mulle see lihtsalt ei tundunud väga nagu arukas nagu äriplaan müüa mingi tupsu. Ainuke hetk, kui mina müüsin tupsu, oli ajateenistus. Ajateenistuses ma müüsin tupsu. Ajateenistusse ma võtsin alati kolm torni. Ühe torni jätsin endale ja 2 torni müüsin maha ja kui ma 2 torni müüsin maha, siis ma teenisin sellega enda torni tasa ja ma sain natukene veel lisaks. Või nagu, noh, tähendab nagu kõik tornid teenisin tasa ja sain natukene lisaks, tähendab mitte enda torni. Et need 3 torni ma teenisin tasa ja ma sain veel natukene nagu lisaks. Ja ala mingi kurdi kummikommi sõnast umbes. Aga ma ei müüd kunagi ka mingit tupsu ja mingid siuksed asjad. Ainult ajateenistus. Sest noh, seal lihtsalt nagu, seal osteti nii meeletuskoguses ja inimestel oli nii pohhui. Kui sa õigel ajal sattusid peale, mingi vend ostis selle tupsukarbi mingi 20 euroga. Tal oli nii pohhui. Ta oli seal kuskil metsas, oli juba nädalaga ära istud, tal oli nii, käi vittu, ei huvita absoluutselt. See on sama nagu mingi suitsupakkide vastu vahetati ja mingid kuradi rämedaid summasid. Kanepi suitsi ja sinna, mis ta siis ära ei ole enamus noored või Eestid sellega kokku puutunud, peab ikka mingi putsis sõpruskond olema, kui sellest mingi pask välja kasvaks. No eks ikka jah, et selles suhtes, et ega igasuguseid asju juhtub. Näiteks ma tean, see ei käi absoluutselt selle asjaga kokku nagu, aga ma mäletan, kuidas ma ei mäleta, mingi nuss oli ja meil oli koolis mingi putsis olukord ja siis no eks mul oli seal mingisugune tolleaegne mingi tüdruksõber, kellega mul võib-olla seal juhtusid mingisugused asjad. No see oli mingi, ma ei tea, mis see võis olla, mingi 10-11 klass. Ja ma mäletan, et sellest tuli teema, et ma panin tirekabineti ees või no nii-öelda akna all, tirekabineti akna all, panin tobi ette ja põlema. Ja ma olin tolle hetkel ise olin alakas veel. Ehk siis see pidi olema 10. klass. Ma arvan, et see oli 10. klass, sest 11 ma sain 18 juba. Ja panin tobi ette, panin põlema ja siis mingi keegi ütles, et joo, et see on tirekabinett, vaata. Ja siis ma vaatasin üles ja siis keegi veel, ma ei mäleta, õppealajuhataja või keegi vaatas mulle nagu aknast, vaatas nagu näkku. Ja siis läks mingi 2 nädalat läks mööda ja siis politsei oli koolis ja siis oli mingi, et Kärner, tule mingi direktori kabinetti umbes. Ja siis mingi küsiti mult, et kus ma sain, ma ütlesin mingi leidsin umbes ja ma ei andnud kedagi välja veel. Mingi standardpakett ja siis mingi politseinikud olid mingi, et me saame aru, et sa ei taha öelda, et noh, et mingi
muidu äkki sa mingi annad enda mingi umbes mingi, ma ei mäleta, mida nad rääkisid mulle, mingi enda mingi positsiooni annad ära, ma olin tule sinu asi nagu ilmselgelt ma ei ütle, kust kohast ma sain nagu sessi vaata. Aga see oli nagu põhimõtteliselt mingi ainuke kord, kui nagu oli mingi... No tegelikult ei olnud. Siis mingi, ma ei mäleta, selle samal aastal minu meelest, ma ei mäleta, keegi tõi kasti õlut, nagu see suur kast õlut, tõi kooli. Ma ei tea, kus ta selle kasti sai, aga keegi sai kasti õlut kuskilt, kas ostis või mis iganes, ja siis ta tuli sellega kooli. Ja siis ta peitis seal ära garderoobi ja siis me vahetunnis läksime välja kuskile eramajade vahele Tartu Tamme kool. Tollel ajal ta oli Tartu Tamme gümnaasium. Ehk siis vana see Tartu Tamme koolimaja. Kes teab, kus see on? See teab. Seal 16 kannu selle vahetuses läheduses olid eramajad. Ja seal eramajade vahel me jõime vahetunnil. Seal jõime seda õlut. Sealt kastist võtsime õlle ja need purgid ja siis jõime õlut. Ja siis keegi seal naabritest nägi seda, et tatid joovad õlut. Ja siis kutsus politsei kooli. Need tatid jõid õlut ja siis kuidagi see asi jõudis meieni ja siis meid pandi puhuma. Aga selleks hetkeks, ma ei tea, kuidas see võimalik on, aga selleks hetkeks me olime kõik kaineks saanud. Sest see oli juba koolipäeva lõpul. Ja siis ka nagu midagi sellest nagu ei saanud. Ja sellest, et kui ma seal mingi tobi panin seal direktori kabineti akna all, siis sellest ka ei saanud munnigi. Seal lihtsalt mingi helistati mu mingi kurdi, ma mäletan mingi vanaemale. See oli umbes rääkiga oma mingi lapsega või lapselapsega. Ja see oligi põhimõtteliselt kõik. Kõlab nagu mingi standardpakett, et Tamme lähedal mingi kepp, siis Kärner kabinetti ja puhuma. Noh, ma ütlen ausalt, see tundub siuke standardpakett, aga see oligi nagu faktuaalne pakett selles suhtes, et näiteks keskkooli lõpus oli meil keskkooli lõpureis. Siis enne, kui oli keskkooli lõpureis, mind kutsuti kabinetti direktori poolt ja direktor ütles, et Kärner, su klassil toimub lõpureis, et see on siuke nädal aega, et kas sa tahad minna sinna? Et äkki sa ei taha minna? Äkki sa tahad kodus olla, et sa ei pea minema? Et mingi klassikaaslased sul lähevad, kui tahad, siis sa võid minna, aga nagu, et kui sa ei taha, siis sellest ei juhtu nagu mitte midagi. Ja saad aru, ma olin mingi, et päriselt, ma ei pea minema või? Ja saad aru, ja ma ei läinudki. Päris ausalt, ma ei läinudki. Ausalt, ma ei läinudki. Ja nemad läksid, ma isegi ei mäleta, kuhu nad läksid, kuskile mingi saare peale ja siis nad seal mingi jõid ja kooserdasid ja tegid mingid asju. Mina ei läinud. Sest direktor ütles, et ma ei pea minema, et ma saan vaba nädala. Mida vittu nagu? Vaba nädal. Mul on juba vaheaeg ja teised päevad minema. Tõmba nahku, tabel ju. Maasikas, lendama. See oli 11. Ei, see ei olnud 12. See oli 11 klass kusjuures. See oli 11. klassi lõpureis. Miks see oli 11? Oli sellepärast, et see oli 11. klassis, kui me vahetasime nii-öelda koolimaja. Siis 12. me olime uues koolimajas. Nii et see ei olnud isegi keskkooli lõpureis, vaid see oli 11. klassi lõpureis. See oli ka nagu omamoodi veel. Tere klassis või? No ma arvan, et see tegelikult ei olnud isegi direktoriga seotud, see pigem oli mingi klassijuhatajaga seotud, ma arvan. Et see klassijuhataja nagu ise mingi käis, rääkis mingi direktorile, et jõu, mu elu oleks mingi 10 korda lihtsam, kui mingi Kärnerit ei tuleks, et kui Kärner tuleb, siis hakkab mingi pask pihta. Ja see olnud isegi nagu see, et mina oleksin olnud see nagu mingi bad guy, vaid
noh, nagu ikka vaata, igal asjal on nagu mingi, noh, mõneti igal asjal on mingid omad liidrid ja siis vaata, see üks liider otsustab, et mingi, hakkame nüüd mingit pasaga tegelema, on ju, ja siis nagu teised inimesed nagu kuidagi nagu lähevad sellega kaasa. Ja see ei olnud nagu alati isegi, et see oleks minu poolt tulnud, vaid see tuli kellegi teise poolt, aga mina nagu võtsin seda, et okei, see on hea idee, vaata, tavai teeme ära, vaata. Ja noh, nii see alati käis. No, ühte või teist pidi ikkagi, noh, kaudselt mina olin alati süüdi, et noh, ma ei salga seda absoluutselt. Klassi ajal olid mingid reisid, siis enne seda koolist üritati alati mulle pafsi kaasaga lattida. Mingi ühe korra oli käinud, tatti täis sõmmanud, pasab üksi ehmatanud. Standardpakett. See on veel mingi 4 laulu peale selle, mis praegu käib. Ma ei tean. Nii vähe, jah. Vaatasin just Stream Elementsist üle, et nüüd on miinimum tona lugu on 100 eurot. Vaatasin üle. Raad. Sorry, vaatasin üle. Sorry, mees. See on elu, vaata, see on elu. Hakkasin 6 paiku liikuma, mingi kella 10 läks norm, et laulud laulaks. Mis sa tegema hakkad? Oota, aga Stever ja kuradi Mepp on siin. Mis te olete mõelnud ka midagi veel Tartu kolimise osas? Või praegu vaikus? Jääb ära. Pole mingit õiget kohta nagu. Stever mängis papid maha või? Ta ju mingi päev võitis ju, siis ta pani isegi 25 eurot tona mulle veel. Mingi paar päeva tagasi jäi või? Kui ma piisavalt viitsiks scrollida, siis küll ma üles leiaks, aga ma nagu mäletaks, et ta mingi päev võitis, siis ta pani 25 euri mulle veel. Koht on, aga kolmandat venda ei ole või? Kas te olete nagu helistanud ka sinna pakkunud mingit kuradi raha neile või? Mis nad küsisid seal, mingi 9 sotti või? Aga kui te pakute 7 sotti, mis siis juhtub? Tere, et olen huvitatud sellest majast, aga et mu kuradi üüri pakkumine on 7 sotti. Miks te ei ole helistanud? Mõdenikuda. Sa oled vallandatud. Aga kui ta ütleb ei, mis siis juhtub nagu? Jumala pohhu ju. Erks tipid 3 euroa. Et ta ei ole huvitatud või midagi. Mis siis mitte midagi juhtub? Ei no kolmanda venna, aga nagu kui see on 9 sotti ja te pakute 7 sotti, siis teil on ju Tartus 3,5 sotti kuu versus Tallinnas 4 sotti või 5 sotti kuu. Et see on juba odavam ju. Ei no jaa, aga isegi kui sa pakud see 8 sotti, mis siis juhtub nagu? Või alguses pakud 7 sotti ja vaatad, mis ta vastab nagu. Alati tulebki vähem pakkuda nagu. Mis juhtub? Mitte midagi. Jumala pohhu ju. Ütleb mingi Jumal savine. Selles suhtes, et tal ju praegu on see kuid seisnud tühjana, mis tähendab seda, et ta on kuid maksnud seal mingit kuradi kütet, ta on kuid maksnud seal mingit, ma ei tea, mida iganes. Mingil määral võib-olla elektrit, sest noh, ma ei tea, mis kuradi kütet tal seal on. Et see on ju kõik raha, mis tal on ära kadunud. Võib-olla ta on nagu depressiivne, ta on juba mingi, et ma ei ole pool aastat leidnud endale inimest siia elama. Ja võib-olla ta juba nekib ennast, vaata, sa ei teagi, vaata, võib-olla tal on mingisugused kuradi võlad on peal, mis iganes, vaata. Et ta tunneb, et ta tahab omaga seda korteri mingeid arveid maksta, kunagi ei tea ju, kellega on tegu või millega ta tegeleb nagu. Et see võib-olla nagu sina arvad, et ta nagu juudib sind, aga tegelikult hoopis sina juudid teda, vaat.
et see on ka nagu siuke show. Ja ainuüksi nagu sellepärast nagu ma soovitan teil nagu uurida, et ei peagi ju kolima siia märjale, aga lihtsalt nagu enda nagu elu nagu kvaliteeti parandada selles võtmes, et kui sul juba Tallinnas see kuradi elu maksab seal juba mingisugune 400-500 eurot on ju, kuuüür on ju, siis kolida Tartusse ja maksta mingi kuradi 100 eurot vähem nägu, siis see on juba ju võit. Mingi mees siin afkib, siis kolib ema korterisse, siis kämblib papid maha, siis ostab metallidetektori ja hakkab aardejahti pidama. Kes see on nüüd siis? Erks tipid 3 euroa. See on Stever või? Aardejahi Stever või? Elu käib reisk. Ta ei taha vastata sulle, Mepp. Miks sa kiusad? Miks survestad? Palju sul see türa tulutekk oli siis, kui sa suitsid tuluteki eest ostid endale metallidetektori GoPro ja AirPodsid. Türa GoPro maksab türa palju. Türa see on ju mingi tonn euri said tulutekist. Mida vittu nagu? Tonn euri, see on päris räme. Türa vapsee, kui tulu tekid. Tulukas tonn 600, türa vapsee. Meil oli tulutekk, oli tonn 600, aga suu pikka ei venitanud välja, vaata. Seda 5 euri mängin välja resk, aga putsi tulutekk 2 kilo. Chill. Mees on vaatanud, vaata. Mees on vaatanud siin viimased 7 aastat mu striimi. No türa ei mänginud välja, no. Sorry, mees. No ei mänginud välja, no. Türa seda viiekat, no. Seitse aastat viiekat ei leia. Sorry, mees. Ei no, tegelikult okei. Jokes, aga nagu. I get it. Ise juudin samamoodi nagu ka Mepp juudib ja siin teised. I get it.
täna just Nimp ju kuradi juutis siin endale uue suubi ju. Kibu maksis ta suubi kinni. Ja saad aru, et Nimp ise mingi müüs oma hinge maha mingisugusele kuradi ettevõttele, kes kuradi, kelle elutöö, mingile ettevõttele, kelle elutöö on lihtsalt varastada teilt kui tavakasutajatelt raha. Mingi CS gambling side'ilt, saad aru? Ta müüs siuksele ettevõttele oma hinge maha ja ta ikka käib juudib endale suubi. Kuskilt Twitchis nagu. Väga räige. Ja ta rääkis jah mingit juttu, et see on mingi 2 kuupalka. No ma ei tea, mis kuupalka see on siis see 2 kuu, mingi miinimumpalka äkki või? No isegi kui see on 2 miinimumpalka, siis noh, ma ei tea. Noh, aga samas kui ta väidab, et tal on mingi auto, noh samas kui sa võtad, et see on 2 miinimumpalka, siis sa võtad, et tal on vaja automaksu maksta, on ju seda autoteemat maksta, on ju. Ja siis samal ajal mõtled, et nagu auto järelmaksu ma mõtlen siis. Noh, ma ei tea, palju tal see auto järelmaks võib olla, mingi 3 sotti kuus või? Ja siis sinna juurde vanna, et tal on ju mingi, ma nüüd võin eksida, aga minu meelest tal on korteri mingi järelmaks ka ju. Noh, ma kujutan ette, et see on nagu veel rohkem, et see on mingi, ma ei tea, mingi 6 sotti, siis noh, me räägimegi mingist 1000 eurost, on ju. Et noh, kui see on juba tonn, siis sa võtad sinna juurde, et ta peab sööma ja maksima oma internetid ja mingisugused muud asjad, siis noh, see makes sense, jah, siis ongi nagu raha otsas. Naine maksab ka mingi summa, ma ei tea üldse, mis ta naine teeb, mul pole aimu ka. Tead, neid naisi ei tasu üldse usaldada. See, et kellelgi on naine, see ei tähenda, et see oleks raha. Nii palju ma olen õppinud. Jakota, aitäh sulle järgs ka. Sa oled vallandatud. Pigem vastupidi, et raha on vähem. Jakota ja tipid 6 euroa ja 66 sentia. See on pigem väljaminek, jah? Et see ei ole nagu sissetulek, vaid see on pigem väljaminek, jah? Sest sinu raha on meie raha, aga tema raha on tema raha, saad aru? Don't be stupid nagu. Mida varem sa sellest mehena aru saad, seda lihtsam sul elus on. Aga noh, ma ei tea. Kuna ma olen konservatiivne mees, siis ma mõistan ka seda nagu selles suhtes. Ja ma ütlen ausalt, et ma olen isegi ümberkaudselt, ma olen isegi nõus sellega. Et noh, naine käib tööl ja ta kuradi kulutabki enda raha selle jaoks, et olla ilus ja sinu kui mehe eesmärk ongi siis hoida söök laual või hoida kuradi lapsed terved. Naised ongi naised. Milfe tuleb vaadata, kelle raha või? No sellepärast Erks ongi Soomes ju. Erks vaatab Soomes seal mingi Morbid ja Obis mingisuguse kuradi Soome mammi raisk. Tõmbab miljonid ligi, vaata. Praegu me kõik siin itsitame. No, võt, no. Paugutab talle võib-olla lapsed ka taha raisk. 10 aasta pärast on miljonär. Praegu me siin kõiki kuradi itsitame, et ihihi, ahaha. On pakutud, võta oma tütar, saad maja kaasa või? Noh, mis see mure on siis? Mis see tütar oli nii kole siis või? Kurad. Vaata, sul kontaktid on alles, Erks või? Oli hea maja või? Vaata, palju ruuti oli? Palju ruuti oli? Selles suhtes või? Kui sul kontakt on valles, siis tead, ma võib-olla isegi vaataks üleval.
Espo taga, kus hea pind või? No seda enam, kurat. Ja niimoodi ütlesid ära või? Kurat. Kõik kordi money. Enne läheb sul minu peale kõvaks kui tütre või? Assa vana raisk. Nii hull olukord kohe, jah. No ikka juhtub igasugused asju. No aga selles suhtes, kui neil papid liiguvad, siis võib-olla saadad selle tütre trenni, võib-olla väike iluopp ja kuule, no selles suhtes, et igasugused asju kannatab teha, ei või? Eriti kui vanemad on rikkad. Kui vanemad on rikkad, siis kannatab ju sealt igasuguseid asju välja peilida. Lased tal uued tissid panna ja noh, kuule, come on. Mängib välja küll. Tule, sul võib olla kuradi... Mis see on see kuradi liifimata teemant oli sul äkki üldse Erkse? Oled sa ikka kindel, et sa õigele asjale ära ütlesid? Tütre silmad on isegi päris ilusad, kui nüüd uue Pemari saaks. No ma mõtlen samas kui väike uus X5, X7, eks ole, tutikas kuradi täis pauk. Samas võib-olla see tibuke ei olegi nii kefa. Võib-olla tal need hambad ei olegi nii puseriti, kui tundus alguses. Elu ikka muutub. Eriti on siis, kui hambad on üldse kõik läinud. Kuule, siis võtab ju kuradi, no lutsutab niimoodi, et noh, tule taas appi. Nii elu liiga. Se tundus elu õnne tippaga pettusin, sest ysast leiti ainult tühi minikripp. Tõde hapraks tegi mind, ma olin liimist lahti. Raskusi ei talunud, siis musse pandi prahti. Kortsus nurgas lebasin lauval tilkondensvett. Ja peagi töötuks jäin kui kaur Kendri Nikoret. Kondoomid, kalarapped, mähkmed topiti mu suhu. Nurgas kössis, otsin küüditamist, ei tea kuhu. Olen kirekott, kunagi ma kandsin te vahetus. Kuidas see vanaema elab, ootab mind. No ma ei tea, kas ta sind ootab, aga ta veel täitsa elab, jah? Mind metsa alla visati pärast firma pidu. Ma lamasin seal lämmatades Robi rohu idud. Üks Sasha leidis mind ja näitas üles kiindumust. Ta suudles õrnalt ava mul ja hingas kopsu liimimust. Siis tulvavesi viis mind merre, seal elas miljon venda. Amfiimset elurütmi solgi veestin segi enda. Meist tekkis kõige vastu. Peapäeval pannuka õhtule. No selles suhtes, kui sa sina pead ära rääkima, ega mina ei hakka küll sind nagu kauniks meeshärraks rääkima, et selles suhtes ikkagi ise pead tööd tegema. Aga kui sa suudad sellega hästi hakkama saada, siis muidugi kohtume juba järgmisel laupäeval. Sa tead, mida sa teed, või? See ongi kõige ohtlikum, kui mees ütleb, et ta teab, mida ta teeb. Hitler ka teadis, mida ta teeb. NGL. Final solution, või? No ütle nüüd, see on ennast ära tappa kuskil kuradi.
ja oma koer ära kuradi mürgitada blondi. Ma arvan, et järgmine koer, kelle ma võtan kunagi, ongi kuradi saksa lambakoer, panen ka talle blondi nimeks. Siis kujutad ette, et mingisugune Elu24 tuleb sust mingit lugu tegema, vaata, et mingi, tervist härra mingi peaminister, et teie kodu vaatama ja siis sügad oma kuradi saksa lambakoer, et see mu saksa lambakoer blondi. Nii ilus nimi, kust see siis tulnud on? No Hitleril oli sama nimega koer. Nipet-näpet. Hitleri kassi või? See, kellel oli see valge kass, aga see must vunts. Imagine, sotsid tõmbavad need kunagi seda Soup Soundid välja, Hail Kärner või? Las tõmbavad. Väga ideaalne. Ma ise mõtlesin, et kui need KOV-i valimiste nagu need mingid kuradi need toimuvad, et siis peaks nagu kõik inimesed, keda ma nagu tean, vaata Tartust, peaks nagu need kõik ajama nagu mustsärkidena välja, vaata, et nad tulevad nagu triiksärgid, mustad triiksärgid on väljas, vaata, põksuvad seal. Mingi seisavad, kinnivad seal ringi, vaata, mingi jagavad neid lipikuid. No ma ei tea, kas käepaelu päris, võib-olla nagu siis läheb nagu liiga kaugel asi. Aga väiksed punased käepaelad arvade. Aga võib-olla teeme teistmoodi, teeme äkki sinised käepaelad. Et miks kopeerida? Ikkagi Isamaa värv on ju sinine värv. Oma tervitus või? No ma ise mõtlesin, et et nagu lahtise käega on nagu pahandus, et siis kinnise käega. Kui kaugel see siis üksteisest on? Vasaku käega. No ikka südamest peab see tulema, see peab ikka südamest tulema. Ei saa vasaku käega. No saab, aga siis on nagu, see võib-olla ei ole nagu nii nagu siuke visuaalset efekt. Paar kilo nikkel hõbedat. Elon tegi ka Robla ei olnud. Peale selle, et ta see kuradi ettevõtte kuradi seal hetkel on kaotanud raha. No peale selle jah, tõesti. Kui selles suhtes vaata räägitakse, et mingi Elon on kaotanud mingi 140 miljardit või ma ei tea, mida nad seal räägivad kuskil. Et mingi rämedat raha on mees kaotanud väidetavalt. Kuigi tegelikult kui me räägime sellest X-ist ehk siis vanast Twitterist ja sellest Teslast, siis nagu nende kuradi need nii-öelda ettevõtete nagu stock market on nagu samal tasemel, mis ta oli nagu enne valimisi või mitte enne valimisi, vaid enne nagu Trumpi nagu nii-öelda siis puki saamist, vaata. Et see on nagu sama, lihtsalt kui Trump tuli puki, siis nagu kõik tõusis meeletul määral ja nüüd see on nagu tagasi kukkunud samal tasemel, mis enne oli, kui Trump nagu puki sai, vaata. Siis nagu
see ei ole isegi tariifidega nagu nii palju seotud, kui nagu inimesed nagu seda arvavad või ette kujutavad. Et see ei ole isegi nii, nagu, nii meeletu nagu raha, millest nagu noh, selles suhtes paberi pealt see tundubki nagu ilge. Elonil ise ma arvan, et ta pohhui, see teeb uue süstiku ja sõidab minna. Eks ikka, vaata, kui sa oled piisavalt rikas inimene, siis sa võid lubada endale igasuguseid asju, vahet ei ole, mida sa teed oma elu. Aga noh, vaata, seal on ka nagu see, et ükskõik kui rikas sa oled nagu, noh, ma ei tea, vaata, vähemalt võib-olla bad take jällegi, aga nagu ma räägin iseendast praegu. Ükskõik kui rikas mina olen või kui hästi mul läheb või mis iganes mul on, kui mingisugune hetk või ükskõik, kui ma lähen ise oma nagu nii-öelda, kuidas ma ütlen, nagu tõeks pidamistest lähen välja, siis ma ei saa enam magada lihtsalt. Ma ei saa, mul mingi hetk, mul südametunnistus on, noh, mul on mingid kindlad asjad, mida ma endale saan lubada ja mida ma endale ei saa lubada. Ja mingi hetk mul enam südametunnistus, kui mul enam ei luba, siis ma ei saa lihtsalt magada enam. Ja nii ongi. Ma olen nagu täiesti tavaline inimene ja igal asjal nagu minu jaoks on nagu piir. Noh, on inimesi, kellel ei ole südametunnistust, kellel ongi pohhuivad. Kordi magavad nagu väike laps ja neid huvita absoluutselt. Aga minul nagu ikka häirib. Popka, aitäh. Et kui ikkagi mingid asjad nagu lähevad nagu üle südametunnistuse, siis ma ei, noh, lihtsalt ongi nagu mõndis. Ma ei saa nagu olla ise endaga. 3 euroa. Aga jällegi see on inimestel erinevad. See, kuidas nad nagu hindavad seda, mida see üldse tähendab. Mitu tona lugu on või? No ikka on. Italiano vero. Ühesõnaga, nagu ma aru saan, siis Mepp ja Stever on oma vahel tülli pööranud ja vana aja. Tegelikult on Timme. Ainult, et Stever on värdjas. Et muidu on Timm, aga ta on ikka värdjas munn. Tartust ja Pärnu poole raske minna, kui siiani see Mepp elab. Ma ei isegi tea, kus see Mepp elab praegu. Ta vist, ma ei tea, mis linnas ta nüüd on. Abadjats. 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 Isto maasika laul.
Abad jats, kurat. Abad jats, kurat. Mis asja? Ma ei taha tasuta contenti liitsida mu pealt, siis ise teab, et kui ta ei taha tasuta contenti liitsida su pealt, siis ta ise teab või? Mina pole süüdi, et tema loll on või? See on true neh. Mõtle, MEP võiks olla uus MK ja Stever võiks olla uus istoprotsent, aga Stever on liiga loll, et seda ära kasutada. On ikka loll küll. On ikka loll küll. On ikka taun. On ikka taun. Taun tatt. Oota, aga nagu ma aru saan, siis tonalood on läbi, Erksil on rahad otsas, kõik on pahasti. Kahjuks peangi ära lõpetama hetkel kell 5.52 ja meestel said rahad otsa. Oi. No kahjuks ma pean kiirelt ära lõpetama, mul väsimus ka, värgid-särgid, meestel rahad otsas, pahandus, aga õnneks on reede, nii et täna õhtul saame teha ikkagi veel natukene siin väiksed tonad, värgid-särgid, vaatame üle, väiksed muusikad, chilli-villid on ju, et kahjuks papid on otsas. Mida vitte punkt? Mul natuke haigus ka ja värgid-särgid ja Kribu pani tona, aga kahjuks muusikat sellega kaasa ei tulnud. Väga kahju, väga kahju. Kribu tipid 3 euroa, panin subi keskiarvu. Laseme selle rõveda loo läbi. Kuigi see on väga paha lugu, see on ikka väga, ma tunnen juba, see on ikka väga halvasti tehtud.